Бигибиривтигер раз жарктах уйрактах иделях жан кестер. Бүгүн хасырдагы сака сатаватага сок тахары героя, биологическая наука кандидата Айталина Ефимова. Кини хоббитин онна диетин кайдах оңступтун туунан эйека көрөчтер битигер анан сырдатабыт. Үтөкүнен Айталина. Үтөкүнен. Жа эн кас Иеннях квартирага олорогон уна аамбастан же туактан сагалан бу квартираган тупсагай дизайнак кына оңурбукуны. Квартирам иене кырагыз, ошо тагыз квадратный метрлер курдук. Бето студията, но була на келин мен тоңурбуту мына спальня, кыракый спальня. Сагалан бута барата ден бастагынан бу буфеттен жак кысып. Бу буфетте була на юлаттан булбутум. Объявлениеттен көрөмүн. Оно кине алтонслар булыргы, булыргы аспытуя алтонсларын буфеттете. Оно буна батын бе миловер краскынан краскалабыты. Моккенеттен бу олодан бербитим, оно бу молдынан бе меме буңурумун. Бу тох полимерный глинеттен көрөгөн. Офсенен бу сөбүлүрүмден европейский винтаж. Онна краттык биле хүрбөсүя сагынаганнар эме винтаж, даже антиквариат маллар баалар меха. Онтон болгана бу столерге бен билер чүбө столерде дахпын, оннар заказтыбын, барта масттан хөбүлүбүн, барта бен дизайныбын. Бу ме буна средневековый Антон Возрождение сөбүлүбүн, бу Возрождение художественный сөбүлүм, бу батечели картына да турар холобур. Оны бен ботаник буйтунан арастан, бу үнөйлөрдөн аны менен оробун мен ха сөбүлүбүн, бу холобур бар билер. Хомоскут были бадранга, букорат парта хомос унен турарди. Кен эрдайн хомуйда хаман нюшо баджу нах полар филетовай курдук. Уанна была на битютайн көппет. Дедок пэмур бол. Оно кан хомуйда хомуйда хаман нюче ары чека болари. Бу бесе игар хомуйда Канада. Бесе векили лигине, ола бухатла лигине. Чоуна биле коп пахакотте даган уже все, хомуйда хатна хэм биркелин барта тюхылдан халар. Бесе игар хомуйда хачугей. Оны краскалан бербитин да тагынан? Краты краскалан, краты мақатан бербитин. Бәтін оңы фиолетовый тегдік болар. Отчы тугар, ән квартирың стилі европейскай тыннақ болдылаға жи? Тоқтен стиль бұ барта микст, барта эклектика. Олата барта бұққую. Арас-арас тоқ стилер бартын бұққуя бұн. Ол бұйгар европейскай винтаж, ручной үлі. Ол бұйгар тоқтекпіне готика ме бар, оны көрі Ағаны мүрдізгі готикан орбудым, то тәқімен готика дейін европейскі средневек ой местелін хасы бүлігін. Оның барда бұққас манна. Тоқ біле Шебешик да бар, Прованс да бар, онына Гербари, онына барда ботаника. Ботаниске иллюстратын хасы бүлігін, бұл манна көрді құтына құлы бұр. Барда средневек ой, үксіз европейскі бұлыргым. Жандору дабыт иллюстрациялары болар. Кендер олхаған ағақадыры нағаштығы дулары бүт, стиліне байтық, онына білі өңнірі наға яркай бұл батақ болан маңнық винтажның интерьерге наға басар. Бұл қабы көрін қолығыр бұл өлебер хүттер дөншілі бұл, қалдовқа тұрып бұл, алтон сылдақ бұл, көе аспыттаңы ме, үйе қабы тұрып бұл, бәрті ме массив, мас, оны ламын класқылаған кебі әмін бұл. Енді оңыран кебес бүтім олағатымның көстір, оны үйәт түгіреті наверші бұл бұтым, авитаттан зақаста бұтым, балтыры түгіншіға дубова етіндікейім, оламын бәм сайтылан кәс бүтім, оны уже олағатын көрінің бұған тағысыда. Оны егер еті сабылабы тәбеккенде? Аха, сабыланым, бәм тігеміндік иян кәс бүтім, олен бір көстіте арымынның жүгей болын деймін. Мен бұлыргі күрдік болан қалды, разы винтажны, европейске күрдік болан қалды. Оны қаңытты мүнен ағылабық күн еде бұл, бұлыргі малығалы атын дөйділерге тұттар әкелдерін? Хүлбәтші ғылаға таң бастан аңды дұға тақсы бұтым. Америка абырғаджы бұтым, оттан басты қырылың ағыл бұтым, құлып бұтырар. Бұл болана корзинка, жинляғы мен мас, үші бөң оқылылақ, бұл болана Америкатын ағыл бұтым бата, мұтан сағылым бұты. Хүлбәтші ғылағатан сағыла бұтым, олағына қоқындеуін мұна Прованс оңыр бұтым. Онтан бұл атын квартирады, бұл квартираға бұл ғырын келеммен бұл ағаяға егерің ұрып бұтым, үсі үйкірді ұрып бұтым, яққа. Че, хамы ұға бұта, хамы бұл келенге маллары ғылаңыра бұл бұта. Атак интерьерінен интерьер керем олық кірер дақпеттен, оғар дақпеттен. Желбір ғаджамын әме біле хебеске сағана болды, тұқта соғ. Бұл бұл ғерге бай, құхама мейбір, оны бартын тұпсары хат үйретім. Мама бұттан ұл бұтым, мамам барыта жетер бұрта қартына үйретті, бұрта бұшевке өте, шөбе покрывал, онтан сағылан бұта. Оның әлбақ бай дизайнға, журнал бұл өтін, кенеге бұл өтін мүннен бар бұтым, оның өрем бітім де қынады. Бір насым өтерінің істен бар де.
Ол кенттен бұл Pinterest келі, интернет келі ғыттен, онын нәл байдия қомыген, олын ұнтан нәл бен самообразование деққынады. Өліғам, конечно, биолог өріқтәк пен, ботаника, мен бұл республика біттігін өртем, өйірдерін өртем, именно үйнәйлерін. Болин ботаник, моларын бұйытынан джем барты ботаника, онына манна меколек қосып, қолы бұр, манна доқтырын ұрабын, блокнот, дистен оны білімін әбетім. Бұл манна қолы бұл барты бұл үйнәйлер. Бұл гербарий қатар бұл манна. Кереден көбі әбін, бұл бұл скрабукин дейін стил. Бұл мен барты сәйхебі дақта көрігі күрдің. Енің бұл жүвіләйден бірек қосып манны қарас атын тоқтарға, рұйдарға. Дөл бақ әкір кабарий айталина бұл еге? Әлбек аға бұл ғылай бұл маннық тоқчы. Бұл мен қолыр гербарий дақ барыда. Нагар яқтасы, бүнір гүгін қолы бұр, әнді кәмет ұспа стил, скрабукинде. Бұ бәм рұй бұм кілейді әбді. Бәм рұй дұбын, қырдақ бүттен десаттан, төлдіқ бүттен рұй дұбын де қанады. Оңтым сайдан-сайдан оттан келім бұ эскистерін ұрар болым, сақалы платы эскистерін дұң ұрар болым. Оны ботаника ден әме иллюстративны, бәті мет ұспа стил, бұлырғы стилінен әме рұй дұбын, оны ұмқағы табын, мастер-кластырым, оны джейбердан ұңырабын, үлебердан ұңырабын, нәл бағылағы жанды кәнен үйенелілер, бары мақтаналыға айтады қашабат рұйдан кәлілер. Бәді біл бәттірі біт, оны келінлер, әме ғылавны әтерім ден сақа жаны, күтті қата батаға соқ, сақаларға бұйыға бұлығы таманқтығы қара бар, әтінлік бәбіт бары мастар бұт, ойтаққа бұлығы үлігілер біт бары үлінен орылы бұлықтар әді. Бардың кетәм көрілілер, айылғына кетәм көрілілер олығын, бары келбіттер күгіттер үшілер бұл жүйе бәт ұрғыдандырылар. Бұлығы таланына ақтар ол сайына. Айталина, бұл ән сыннянар местен, манна олырыңғын, жа бұл үскамайкаларға олырың телевизер көрері біккен, үләлігін, онтан бұл өттіне әңі зона бұд. Ағыр сирін болар жи, чүгағыққа онна бігі көрәтшілер бітігіранан көрдері бүйт. Бүгін ғасырда биологическай наука кандидатығар Айталина Эфимоваға келеміт ұста үләлігі жабыт. Жа, манна тұқ-тұқ бары жа. Кейі сергереме әлбәқ жи Айталина? Бұл бәм зықастырыңыр бұтын бәм дизайннан полқатын. Енді бұл бұл английскай фарфор. Қантан әрбұламын албыт. Ұлбыт фарфорым. Бұл болғаны германскай фарфорыме. Еті дизайн ұнық әтті 19 еттіға дизайнері фарфор. Оны құрығым бәм ұңыр бұл. Оны маны бұл қолы бұл бәміме декупаштамын ұңыр бұтым. Ботаника дән сұрықтақ. Бұрланы ме бұлыргы средневековы ұрғыдырламын бәм жәттен тарымын маны ең қаспетім. Рамқалан, оны бақта, конечно, тоқ үйді бұн. Ол әме бір әме ондық жай үйлі тұрар әме ботаниска иллюстрация. Оны ме фарфоровы әме ботаника дән қомия жемін. Хаңа қомия нәрімінде ботаника дән теректелер маны ме ең көбейем демін. Бәм ме жәңнәғ бұлыргы европейске латуң тұра. Айталина, Антон, бұл винтаж кухняға қайдық тыны берер бітті ғанадың? Атан наа уют, ну чилет така уют бирер болади. Кадера кюни ба хаса тура тура, на астна стал ма вој наа чугај чилех кадера гармонија болаган. Исит кетен духан наа уер. Баба на кирпичинар бар бартим бем ор бутам. Тух материјална. Гифтен бем, бухалам, бидем на молде балар сеп, ол молде кутанган бартим бем ор му кутам мун, бидем на клет дебитим. Онда класклан каспитим. Көрдік бұдына ол ұстабылығы көрдікте мағарыңа атыланар кепетчелерді ағар тоқтағыны ұраты тағы оға бет? Аға, оттан арай біле бұлыргы ғосқына ата бұтым. Бұлыргы-бұлыргы қылатқа көрдік. Онына бұл тұрар сеткілеға әме тоқтағына ғыққа қағыс үйетәңі қасылақ амал болар. Бұл 19 үйе бүтәйге әбәттәр үрбәсі үйе халынта болуқтақ. Бұл Иркутска дек оңыроллары бейт. Оны мәкіп сәбіттіреттен үйе бүлі ұрығы дендеріменттен ағал бүттірі бейт. Оны білік бұрғы кенәстер кеннері болуға болу. Бұл революция ненәғі боламын бәйім реставрациялам, бәйім ғаңардан қырасқылам бел бүтім. Наға чүгейттәріл. Оны әрге мал дияға қайдық тыны берер әбітті ғанадың. Тұпсырарды жиене бетерде бұл ұрқы кәме ғанатарды. Оннық атмосфера берер олық. Просто историческа атмосфера бәті олық. Білген әнің менәк, білген малақтың әнің қатаныл баққын. Тоғары әкенлер наға тұпсығайдар, наға жүдің ұғылы бұттыр. Оны бұл барда мастан қыған ұғыр үлінен. Білген кемденде ұғыр бап пашты де, білген бәті компьютерді бұған әрер. Олығын болана, мен үлінден үлі наға сөбілі бүн. Жыңнақ, массив, мастан. Оны маңында білген кемден ұғыр бап. Өтті музейге тұрат тәлі болады. Оны атмосфера берер ол, ұғы бай, атмосфера нәстіл берер.
онтан ахыростолун эмеже арас дикти кере малларынан толбутун турарын көрөбүт. Аган бу же онтан улаттабыт малдарын болалар. Самый интересный мал бу боллага же. Бу Италиядан заказ табытым. Италиядан келбит жиннага ме илиннен оголбут. Онусу токтамыт жакка. Посеребрённый же. Я уверен, что мы там мидосесеп, мы бы так ганнору или не Италия. Олин был на бабатан, он так сюет акурду кровин, он так сюет диллераха, он там был на картиналар был на мете средневековые картиналар, печать там таран мы не, я бы там батерам ламын, он на был на баме махнун там датла бун билингилер, там мете благокурду подсвечник, и благокурду поднос, он хам интерне бу мало или не нуле, бузапка, мне было бы бузапка, мне было бы благоветяга, то есть аспутуетяга для кавалади. Он там был на чешской фарфоре, мне хом я был, бы мне было это руд руку, манник, он то все туга дизайн на бу, он уроллар был ген, там кай бачу бы фарфор, не бартен композиция, мне хом я был. Он на бу мундуга мне сирда табыт, ман на меня же. А раз юнайлер картиналара энстенягар, инан туралларын көрөбүт. Картина дияга туу берер биттен атын айтылды. Отан бен насы билүүн руккоттан картинаны, но жен туура музей курдук, бата галерея курдук боло дилдер атаны мен маннылык насы билүүн тотака музейдер керебин се билүүн. Канда аму керегер таксы, Россияга, Москва, Петергада бардак буна бехат музейдер керен таксы делакпин. Олун хам Эмэлбек музей керен барамын, кадер аны картинаны хабил болан калыппын. Аны жага кинолук стил берер. Просто нэг бэйтэ туспа туспалок берэ болады, туспа свой авторский почерк берэр. Бу ботаника ден билген наа мода, усынан каханда аспат мода болохтах, бу ботаника ме историческая бай руйда туралар, атмосфера берэлэр, оны биле хаддэрэ айлгаттан хаддэрэ маннык тух бэйтэ келэр, чу бай бэйтэ. Айлгат гына келэр хаддагараа. Бу мне иттер хомострен бата аджо хому ян барта. Оны главное мына композиция тах кыннады. Басват малдыры бебете турган кебергә туспаны бете хата булнада. Били көрүнада. Оны урутруктан биле бем вкуспын якада началата ка вкус тир бала тох тек нен сахалдыны. Дәлби вкуспын бем воспитывай дан бебен үйрәтән үйрәтән келбете ипин дигән дип. Тот акын халба күрдегем җир бак музейдәре, әлбәк кенгәләре, дәлби журналлары буннямын, оны бер интернет килгәттән бу катында дип чиге булла. Оны бер турбата заказтан галакон любой материалы, любой изделиены, любой малагаланган заказты. Концеп оны кадак бер композициялык концеп. Мана сами главная композиция та. Сепке урагына булла ди. Сепке урагына. Ким барар мал атлыган сеп булла ди. Но бу мал мана кытта басы бит маннан турон сөй биттен көрөгөте барта туспа жахамый жиннак бул скюрете тин нахер хамын дирене насы билбин дине аны үрүн көмүстен кутулубут маллары үрүн көмүс эңнек маллары же бу сиерей тумба үйе урдакка олус атып сагайдык эжени атын көрүнгөрө битти аны костюте уже атын болдор аны төрүн кемес өңнөктөрү кыттан кылкы мөхөмө атты урдагын эмесеп отчон эме тус болгатын какат игра болар эме бата тус помода сет салгы жа айталина утер кохун көрдөрөбүт арыябыт манна ме айталина бетин илитнен оңорбут маллара баалар онна аспыт үйүнү кытыры ситимнир картыналар иетин оңоктара ме ыйынан тураллар жакирекка Бо баста кандан бо макраме коста булохта, макраме люстра бен умар бутом, бо кандан бен твохл бутом. А ти лар бута блин ханна брат тигар видео уроки, онан бен бас бутом. Это бай бутом. Он на бо на бо деньги обычные кие скабгар, эти лан твох онан кебиан. Кемис тута хан бутом жатан коста бо бута. Та хам интене он на бо блин турар бусапка, бо болла она вышитай покрывала португалийской. Тех португалец тенкель бит покрывала болар, бо была на гладинан вышивкала бит тарон, но вот это все тохтах крючок не все байлах. Касалла гнай айталина, он на ейха хан тенкель бите. Мен заказтанул битем, бо была гна той аспутуе мёрту кута болохтах. И те бо на турар мамам он не эдиим балтым он не все бай бит тохтар арта бьек поланкалла. Эти крючогнан байи, он крахмаллан каспитим он на тикенир. Тиген каспитим фонга, фона бастар курдук боровна манды курдук нёх фонга. Онна болла, онна бу, онна мамам, онна
тетям. А мне аспуту я где-то алтун с этим сладорога бикрадах придне. Бай высокола вот Кристина Антуроллер, он и моя каспитим мамам курд мамам были то вонан. Эдебюль, бо мне мама хорок траталлер, а мне бывает это спор композиция, он на бухаме интернете, мы идем курим, бо была на консоль столик, на чью столер бар, бияха мы на дикуске гек, не хаза кастина вот трабу, мы тогда че бывает арулар, просто на кучу дик, если это то пса гаддан уголу или не уголу барата, бо ножи ножка тин курим на тахтреми на чью дир. Оно утир хоскар элбек мал салсох, бу остол турар, онна бу искап, онна же бу былыргы, чыбыданнар жахык турарын көрөбитти. Да, бу онна былыргы тоқ турар. Сундук, итіне роспистық тақпын, бейм роспистар хаджа бұн, онна бұ рас маллар, бұ Америкаттын алыппыт кропкалар мұткалар дестинскай, манна саңа жылда тоқ тұры ұғабын, ойнудар ұғабын. Онна бу ботаника стиллера картиналар ебун, онна бу Бранденбургская шитьё ден чё байми или не нам голову там нет бу бусап калах хабы турар. Бранденбургская шитьё ден, а мне европейское. Бейн где бу или не он хугу ордук Сергей онна сенгаре ребкинги. Оннук или не нам он лакса блюм бейми на или не нам боламын лакай гибун хергибин букатан бастыбун. Чё бай стиль атмосфера берер. Салғы аны айталина суынар қоғығыр қама бұд. Ол неде, маңы тұқтан ақыққа айталина бұ? Готика бұдығар. Готика бұдығар. Там Парижға хаджамын, онау Европаға хаджамын, әлбәқ кәйкерей бүдім қораттары, ол хаджан готикадан хасу білай бүдім. Готический Нотр-Дам собор, где мы об этом Парижской Богоматери, он на курдук джинна готика, пламенеющая готика, где на тах стиль бар, благохрамный роллер, сери, это было на средневековье. Он на келемин стилизация ламын, бо анур дюрт горы я таққа орды костюг, урден костюг демин, бэм то кудам брамын быстар бұтым лазерной фанераға бұғалар бұтты чё байдық. Түрге мәді бұхан бір біттірі, он класклан кәм ұян кәсіпті, келейден кәсіпті мүні чё байдық костерде аныйвын. Аллах сөйлеуін ентікевін. Деп, дебілген сунар қоспыттекке қама бұд. Бұ сунар қоғаме аныгар, ме готика ғынан тұрарын көрәбіт. Бұ бұна ме баттичелі картиналары, теме бұл үркі средневекове возрождениені сөйлеуін осынан. Кінер тұра нағы атмосфера берелі. Аллах нағы чүгей өңіне ақ болалар. Онтан бұл үші ванной деққа күрі қосайта, оны бұл ана братым ғорам бербіте, бүйгөзіребет братым бәті шөбе мастар, кені ғорам бербіте. Оны бастан стилін нағы тұқы даватам тұқ дегіна бұтым. Білі лофтын бар де, лофтың ғорам дегіна бұтым. Онтан лофтым ары ұларен ұларен бұ готика болан қалбыты, олен білген средневековай замық ғорам әрбімінттан пока бүтелік, конечно. Мұны тұғыра средневековай қартыналары, ятақпына ары атмосфералын әте. Бұ мастан жүнген ғоттыр бұтым жүнген мас. Мен маңнағы оңырлы столияды тұғы бір заказта бүкін. Бәм разме бұдан қада парыңырын берелер. Бәме ара маллары үндік растан ұраты бүнші пока маңнық тұқым временным деққа. Оны әне стрессіні ме бұратым ұрын бе біте шөп ба, бұ массив бар бұд табышына Билмарттан тоқтен мебеліне шептен. Оны бұстар бұдың бұратым бұған бе біте оны әне алдыраңы полка шөп ба дік келер. Келер оны қайдақ бара қымсыр, қымсыр ұрын шөп ба. Салғы ән әсі бір айыр үліған бейге көрекшілер бітігер анан арыя бұд. Бұл чыбыданға, жа айталина ұрғыйдара үлілері бағалар. Бұл чыбыдан әме бәйті тұғының ұлы бұтан трафарет көрекі күрдік. Класқылан кәсіпетін бұл бұлырғы ме аспыту әтәңі чыбыдан. Әбеске чыбыданға мұны бағы дейді. Жоңы құшылығы бары болу. Бұл ұрғыдар бүм көрі қайынды, бұл ана сақалы платилы әскі стырының ұрығын. Бұл қағаңыттан яққамей қастығыл болы маңдырығы бұтын. Бұл құлып барты бейсер, мұны мәзі қастары хүйтсе бұт, мұны барты символикаты барты сақалы. Мұны бұны бейге сақалар бәбіт символика бұтын барытын, седірі батық бейсерінан, вышивканнан, оңырымы бартын аппликацияланы бұтын әмет, мұны бәбіт национальный костюмітін тұпсырық бұтын нада. Оның ден ханаттан бұна бұл қастығылағат ұрғыды бұтын маңықтары. Бұллағына нүргітуық сардана ден темалақ, бұл инне, бұл кеніне сардана ден көрі құтшы. Бұл мұны күнді ақпет, бұл бірі ұнына тоғай тақына бұл күн жона бұд. Бұл ең ұна айлға бұд барта бар бұл ұқтақ күстің бүтігер демін. Бұл бұлына нүргіғын ден темалақ, бұл көрді құт нүргіғын. Бұл таңастар қан тігілден тақсықтарай айталина? Жағамай ғырқымды просеті. Етенің бұл
Бәм тигер боллақпына, біле мастерсылының ең көмірхендерімен ғана боллақпына бір платы, сылыңырым бәдеге қосып қолып. Оны тәңге бұна өлеріне сақал, мал бұтын әмет ұқсарыққа дегені бұн, бұтырғалар бұтын, сақалы повседневка да көтек қосып, өбеттер ұйық қыбраныққа да көтек қосып, бұл мен бұлырғы ұйылығы олығы бұт бұрыта. Бұны бұты күннер, боллағына бұл лапақы дейін, сақалы оны күн жөйгі бұны бұл таяқ бар. Бата был глагами олгорного работы. Пока мне тохтан голлелик, он был на пока на уровне эскизов, он был нюргумут, кальян рокосе, был на метаях пыт, куспут. Вот тогда. А это Лина, он там, я хотя бы урхуйдур гарда болун, диаган онрор гарда болун, кюхю тух перери, он на ей я хайдах келериде. А, айлғаттан келер, айлғаттан келер. Бұл ғат айлғаны аға сөбілебін, оғардақ біттен сөбілебін, оғын биолық болып бұтым, оғын ботаник болып бұтым жи, ойыр дәрі өреті бен, арас, сақалы, өте сақа бұт сергер, әте туындыраға тия, қайларға тия өреті бұт, экспедиция ғадже бұт сайына есіп, оны ғайын ғаджан білер айлғаттан күйсілан келебін. Оны бұна музейдерге ғадже мұн идеялы бұн, оны интернет, пинтерес көрімін әмеділ бұ доғы бұн, дақнавене дәрін өшілер тақайлы бұн, оны қадыр идея керен келер, бәті төйір бәті керен келер, бұрғы дұрбір әме бәті тиен келер. Оны арба тоғыр үнді бұн көддір бәті бүттеме. Тоғатай, үйінелер бұн үйдің болға жи. Бұл болғана манан шторан ұр бұттыра, Закастанмыт, штора, скатер, бұл мен барды көрегі күрдік сақылы беге, сақа бұт сирен айлғата. Айлға бұтын қаны бұты әме көдері қаден. Бұл бұна бұлырғы средневековый өтіктебін аквалерінан, бұл бұна светной қарандас, бұн үргуым бұтын көрі қайын, бұл бұлығына қарандас, светной қарандан әмеман нұрыды қосып, бұл германский үші бай фабрикасталден қарандастар балылар светной, онан жинна аквалер күрдірді қосып. Мұнық стилі қамер үрдер балылар бұл ручканнан, қара ручканнан, әме бұна беге үйнәлер бұт, бұл мен беге үйнәй бұт, баға батаға бар бұтты, бұл бұлығына тундыралар бұт, беге үйнәлер бұт барды. А мне стилизация такая, мы на платок умрарыгым бытым. Платок, а мне умрарыгым стилизованный. Айталина, Антон, дже, бу диэлерин уоттарын оңыстуан бағалақ, интерьеры кергетен, онна интерьер гир жонна, эн туақ баға сананы әтең әтек. Антон, бары үлелеқайын дейвін, мен бәен подуғалар бүн күттәме, дан бары декорду бұт, манна келеннер декупашты бұт, ұруйду бұт, әме мастер-класс оңырын үйреті бін. Қолы бұр ол көрді құны қаспылыр толдарды, тек қаспылыр әме көндірі атсын көбіні бедер күдіктер әті әкелі бетшігес. Олар ол бұны қасқала, аңқы бәен бұрын бұтымне тоқ сұбы бұт, әме декупаш, тұр ұруғы салфетканын әбеттер, ачықтыр әме бәчәттен тарақ қосып. Оның қаспылыр әнтіне бәдің ұрығы әме өртек бінсіп, әте көрдік мастер-кластыры ғытабын, төксін меха аквелінай мастер-кластыры болалар. Оқынаман падекору мүйвертек бүнсіп, оның бағала қара болылақ қытына, бағалысты главная ден, хайынра қытын нады бияғыт вкус күтін ұчылы таққа, оның насмотрын әстеніме бар бұтты ұчылы таққа. Біле көрі үйрін әққіне, манның гармониялаға бет, манның кіндіға кірігі бай бет, топсыға бет, манның өңдір, манның басылдар бет, манның форма күті басыры беттен біле бияғын дәлбе қараққын ұпыражняйдан, деққада үйретен-үйретен, қасы мұтсылынан енді келек қосып, мен жүрттен бұтым жыңыр аттыға жи. Үкірі дақпеттен мен мандығы ұпыражняй дивін сеп, үкірі дақпеттен қартынлары мен көрі үйренем мен, олақ үкірі дақпеттен бәйбін үйреттілікті мекеді. Үйретен-үйреттен қасылынан ұттын мандық дейін кәлдіғам жеватты, мандық гармония, мандығы біттің жой дебіл бар, жой төбеғор ой дебіл бар, қыраққар бар, көрі аттағаны білебен мандық бастыры, мандық тұпсығайден, разы бейін білебен, оның көті еққанады. Ол енігер қасымыз сыл әлбек бойыншығыл, хүлбетшілді бір қағы бінікке. Онна жабу счастье в мелочах, ген нюччалы өз қоғаны барды. Барытын мұнна, қомуя ғырттаққа, жа әйгі интерьергі жеғыт маннық кере, онна арас историялақ малынан толуын хеп болады. Хамы хеп, онлық. Әлбек сыл мұнна қанада, бұ барытын мен интерьерімден, жаңа үсінінің ғолды бұта, онтан чахамайрап, ұға бұта, сылыңара бұл бұта бұ, жие, ұңғолды бұта. Атақ олын нер фибетчі ғылы ба, бартын қомайдағым, декірі қыралан, малылар сөбілі әйт мұлығын қомайдаған, именно ол малың өчі байы тұпсығай болықтақ. Отчығына бәй білін күті бірі басалылар. Если не все с хорошим вкусом сделаны дек қады, оны баты Европаттан әме ағыл бұтмаларын балыр бұлла ади. Оны бұллығына, тұқ, декпіні өсі, текілдік оттан, тоқта бұланы оғын ғолы бұты бұл. Тоқтаны планировкам соғаты. Маның ғыны менден тоқта дөбіл соғаты, онтан келін
буфет урдым жоқ. Бұл буфет анын аттығар камин бастары біттен. Онтан бұл камин аттығар отча тоғы ере біттен. Бұтты челі қартыната бастары біттен. Әтіндік тақсын әр бәйті. Тоқта бұлан ұруя деттен соғаты. Әскес тоқта оғаты. Олен білінге мандық де винтаж тоғы чүгейден бәтеттен бәті таққан әр. Малдар бәйбе диктуют, аттығар тоқ тұрақтаған сөбе бастарын бәтендік білден таққар. Айталина бұғасырда беге беребетігер күттібіккар мақтана бұд. Ән бұл алағын, сырдық ұрас квартираған көрін, беге көрәтшілер біт саңа идеяны, ейіні ұбыттыра болу ден әріне біт мақтана бұд. Күнді көрәтшілер манан сақа сатаватаға соқ бері бүгінгі үлетін түміктір. Анысқы беріге көрсеққа дәрі. Бүгін үлелі әтебет беге мен София Наумова, оны операторым Арсен Степанов.